Qhubeka, mzala. Aphela amandla, mzala. I was like, "Wow." Ndathi, "Oh, okay ke, malume." Wathi, "Ewe, sisi, okay." Yabe idlulile kanjalo, mzala. Ngahamba ngaya kwi-podcast, yaphuma indaba. Kube kanjalo ke, mzala wami. So ama blood samples aye athathwa kubantu abayingakhi? Abantu abayi-three, mzala. Ubani nobani? Taker nomalume A nomalume B. Into eyenzekelele ngemandaba ye-DNA, masithi DNA, i-DNA, mzala, sisemithingini ye-2nd kaDisemba. Mzala. Amen, mzala. Haleluya, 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 haleluya. Ngaya kwi-podcast, mzala. Ukuya kwami kwi-podcast ke, mzala, lapho sengisho khona nakwi-Department of Education and also namaphoyisa ukuthi vela niyiyeke le nto. If nifila ukuthi niyi-pain, yiyekeni, but I so wish. So besina how long le nto masoya ku podcast, mzala? Ndiye kwi-podcast ngoFebruwari ne, February 30. Ndiye kwi-podcast ngoFebruwari. Yeyi mzala, i-memory seyithanda ukuba phonyana. But yona ibiseyinesikhathi. So mzala, mabacala ba-checka umntana, from your knowledge, did they ever mention anything about ama-DNA, or is there anything abayitholile phakathi emntwaneni ekungaseya lapho, or akubonakalanga anything? No, mzala, ngokokwabo, even if bebethatha something, angithi baye bathi i-prove by i-microscope or whatsoever. Yes. Bahambe bayi-check-e, yes, yeah. Bendilapha yakanene bengisithi, mzala, ubaba wathi kwi-meeting ye-2nd kaDisemba, kuthiwa ke eme ngomumo ke uprincipal ukuthi yayi yena ebengaboni isidingo, wara wara le nto ayenzekalanga lana, ingane ehamba nge-transport, umile njengalokho ne. Wathi ubaba, my husband, thina sithi i-DNA, wonke umntu ungaqalwa ngam, aqalwe apha kum, masithathe ukuthi sonke i-DNA. Wafakaza umuntu we-Department of Education, wathi even if mna ndalikhona phaa as i-head mhlawumbi yakwa-Department of Education, ngiyile kuyowenza umsebenzi on the day, nami benzothi mandithathwe. Andithi sonke siya for elimination. Ubaba wabe eme ngeyodwa into yokuthi masithathwe sonke i-DNA. Zange ithathwe kwange-2nd kaDisemba, zange ithathwe baba i-DNA until kude kwe-appointwa this guy. Yena ke wathatha ke aba bathathileyo. Lo omnye umalume ngulo wafowunelwa ebeseThekwini, uthathwe ngoku recently, mzala, I think apha kuMarch mayiqala or xa iphela apha kuMarch kodwa. Yazi into engiconfusayo, mzala, ukuthi khona i-DNA ebafuna ukuyi-matcha neyasomeone probably. Yes. Right, so makuthathwa ama-DNA, uprincipal yena uye wathini first time manimbuza? Angithi phela kumele kuthathwe ama-DNA ku-everyone? Mm. Yes. Kaloku ekaprincipal kaloku uye wafaka lo mbutho wakhe, mzala, oshoyo ukuthi bona abafuni oh, uye waya kanene ubafo. Xa ifika wathi yena, "Ha-a, ndinikezeni isikhathi, ndiqale ndabe ndokhuluma nommeli wam." Kulapho kummeli ebuye neresponse ithi, "Not ngomntu wam." That means now nimenza umsolwa. Even if akavumi, nizothi ngumsolwa. Even if uyavuma, nizothi ngumsolwa. No, mzala, makuthathwa ama-DNA for everyone, uprincipala uye wathi, "Can I speak to my lawyer?" I-lawyer yakhe came back and said, "No, akumelanga nithathe i-DNA kulo muntu lona, cause manje nimiyenza i-suspect kule case." Yes, mzala. Okay, do you think if it was a black guy bebazo le case ihlangahlangene, mzala? Mhlawumbe, mzala, uyayiqonda mos, mzala, kube ne-statement esiphumayo esithi there was no foreign DNA that was efunyanwe enganeni. Kuyi, yes. If umzala ndithatha i-DNA yakho yohlanganiswa naye, okay, kuthathwa i-DNA yomunye umuntu ne, kuthiwe iyokhomperwa phaa, iyokhomperwa nantoni kungekho foreign DNA? Yes, into engibuzayo ukuthi what was the need yokuthi bagowe through i-process yokuthatha abantu ama-DNA if they didn't find any Iphuma foreign DNA? I-negative, iphume i-negative comparison nantoni kungekho foreign DNA, mzala? Andizukuphendula, but nam I'm asking a question lapho kuwena. Comparison nantoni? Besikhona isidingo? Ndibuyela back to le nto nawe uqeda uyikhuluma, besikhona, ibikhona need nyhani na? So when they said uprincipal went and took i-DNA, kwaba neminister ekhipha istatement ukuthi usikhiphile, babuya, apparently akayithathanga. Now I'm lost, mzala. The time bathi uyithathile uprincipal i-DNA, uye wayithatha nge-knowledge yakho? Mna, mzala, njengomama wey'ngane, nkosi yami, njengoba siyifemeli, ithini, zange ifike loo nto kuthini bayithathiwe. The reason why seyiphinde futhi yabuya futhi statement sathi mna khange ngisho ukuthi uyithathile, it's just because mina ngibuze umbuzo ukuthi nini ngene, ndibuza umbuzo ukuthi nini, why sizoyiva kwimedia. Inintsi into eyenzekayo apha, mzala, inintsi into eyenzekayo. There is a minister apha, sithina yayizoya endlini on the day iminister, and sesibona laphaya kwimedia seyithi hayi, sefunyaniswa ukuba umntana ulinyazwe multiple times. Wow, uyithatha phi leyo thina singayazi? Uyithatha phi leyo into singayazi thina? Asiyazi thina le nto uthetha ngayo. Because ndambuza even seyisendlini, ndathi, "Wow, mama, iyasothusa," because kaloku thina sasikhona kwadoctor, zange siyixelelwe. Asikuphikisi ne, asikuphikisi, but kutheni izovela ngale ndlela? Kutheni ungaqalanga kuthi? Kutheni izogijima kwimedia? Mzala, ucwecwe njengoba i-caretaker beyimbiza athi hamba yoklina, bakhona abantwana bekame nabo abayi-two, right? Bebekhona abantwana nje bonke bayi-five. Okay, so kubizwe abantwana bonke or kubizwe lo wakho kuphela? Abantwana bonke, but Bayoklina. Nama ndatshayela ndodwa eklasini. I-separation yenzeke kanjani, I don't know. Okay, mhlambe maybe omunye bamfake kule class, omunye bamisa ngapha ukuthi baba separated, obvious. Because ngokuyibona kwam mna ingathi, because abekho kwigrade eyi-one, so umntu nomntu beleqe kule class yakhe. Did they ever interview or ask questions from labantwana laba aba bebanaye? Ba-interviewe last of last week, mntase. Benge-third or the fourth ka-April, not last of all, kodwa ingathi the third ka-April ingona bebe-interview. And that was my question ukuthi What was the outcome, mzala? Siyazelaphi, mntase? Abakayikhiphi? Andiyazi. Aren't you not supposed to get information kucala, mzala? Labantu kanti basebenza kanjani? Ufumana phi, mzala? Ndingubani kanene? Who am I, by the way? Mzala, ziyakhala, mfana. Okay, khona la i-statement khona bathi, mzala, you refused i-assistance from Except ingane. I-physio nokuthi kusizwe ingane. Did those people explain to you ukuthi that process ebazokuyenzela yona iyokusiza wena or yani? Kade ngiwumele lo mbuzo, mzala. Sizolala, mzala. Mna ne, ndingumntu namzala ne, ndingumntu nje ndinee-plans zam. As much as banee-plans zam, ndihleli nocwecwe apha ongekho right, ukuthi nje i-hot water bottle yakhe uyithathile la. Ucwecwe ukhala ngama-pains, uswe ukuthi une-period pains or nje uvele nje asho ukuthi ma kubuhlungu, and ma kubuhlungu, mzali, kuyaqina lapha. One, mzali, i-call ndi okay. Okokuqala, before indaba ye-call, ngiyatshela ukuthi emaphoyiseni ukuthi ingane kumele ithathwe isiwa e-Grahamstown. Iyathini ingane e-Grahamstown? Ingane iyolulekwa, basho kanjani. Mna, oh okay, kuthiwa no, nawe ungahamba, but ubaba ashiyeke. Ndithi ke mna, what are the security measures kuyo yonke leyo nto leyo? Uzoba safe umntwana? Kuthiwa hayi, uzoba safe. One thing about mna ke, mzali, no matter ndingagowa kangakanani, but ukuba actor desperate sometimes yile nto eshonisa abantu phantsi kwebhasi. If mna, mzali, uzondithatha mna, uthathe nomntanam, there must be something in writing. Black and white, yes. Isayinwe, mzala, isale ekhaya ukuthi sibathathile baye endaweni ethile. Awuzongitshela ngomlomo mina, ungitshela ukuthi uzongithathela ingane bese uhamba nengane. Never. Ngisebenzela amaphoyisa mina, mzala, ngiyayazi ukuthi i-paperwork ibaluleke kangakanani. Ngathi mina, saphana into ebhaliwe. Asizwananga lapho, mzala. Oh, so the only reason you refused i-service from bona is because of bekungana black and white? Not in a service per se, mzala. Ngicacisele kahle, isho ukuthi sayifuna ukuthi ingane at least ihambe iyolulekwa ngwasemqondweni, ntontontontoni. Sizohamba i-2 weeks, mzala, ziyavulwa izikolo. Thina sihleli nayo ingane la, siyayazi ukuthi ba-frustrated kangakanani if ingayanga esikolweni. Ibhala ileta, mzala, i-Broken Hearts, ibhala o-school, ifaka yenza i-drawa i-faces, crying emojis, ezdraw athi school, afake broken heart wena engayanga esikolweni. Bengingenankinga mina, mzala, but suvele uthi, you understand, sapha into ebhaliwe, usho ukuthi the security measures, because I said mina security measures for ingane, nkosi yami, security measures when it comes to me. And abantu, like, they tend to attack me, especially kukhona i-part ethi, why not nobaba? But ah, no, kutheni uzohamba naye? Guys, if sisempini la, if anikaboni ukuba yimpi le, asoze baphinde bayibone abantu. Mna, guys, angeke ndivele ndisuke ndithathwe nje. Ndinabazali mna, phiwe, ndisenomama notata. Nobabazala notatazala nogogo futhi ngaphezulu. Mangibashiye nento ebhaliwe ukuthi ingane yami iyaphi. Akukwazi, mzala. Okwesibili nje, kuthethwa nge-access. Ndifowunelwa, mzala, ingane sayihambisa sayisa ePort Shepstone kwi-pediatrician nge-7 ka-April, ne inale pain le nayo. Athi udokotela, anazo yini i-relatives ezihlala la around? Ngithi mina, no, asinazo. Sihamba sonke futhi. Athi no, andifuni ukuni-admitha ukuthi kanti nje nizodonsa amagazi enganeni, kuthi kanti ngakusasa amagazi azophuma ethi akukho nto, ndibe sendini-admithile. Rather you go home and then mina ngizonifowunela nge-8. Kunge-7, mzala, mina ngizonifowunela nge-8. Anginankinga, mzala, sihambe. Masifika lapha endlini yani-ke, ungabi nankinga, sihlale. Early in the morning nge-8 sivuke, eyi, masigezeni, bahambe, sazi ukuthi vele so-admithwa esibhedlela. Kungabi nankinga, mzala. Kuthe udokotela engakafoni, around 10 ingene i-call, psychologist wasemaphoyiseni ufuna ukubona ingane. Mina, okay, fine, ufuna ukubona ingane, but sisilindele i-call engangena namanje ethi masibuyele back to kwadokotela, ingane ayikho right. Kwaba yilokho-ke, mzala, okwasilwisayo ukuthi mina angifuni nengane, to a point whereby waze wanikeza nomphathi wakhe ifoni. Ngathi, buka la, commander, futhi shem, ndiyakuthanda because uyadefenda i-staff sakho, but ingane ayikho right. No matter ingane bekuthiwa ibingazubizwa udokotela, uzom-interviewa njani? Uzoyithatha njani? Uzoyenza njani i-session nengane ehamba kaso cause kubuhlungu isisu? Uzoyenza kanjani? Ngabuza lowo mbuzo mina. Ngathi mina nayo inkinga. Okokuqala, kwayile psychologist ekuthiwa ngoku mina ngiya-refuse ukuthi ibone ingane is the one engayilwela emaphoyiseni the day engaze ngaphunyelwa isisu khona. Ubuya khumbula kahle, ngithi sahamba saye eKokstad, that's the very same person. Ngithi ha, lo muntu lo sengifonela phofu, mzala, uthi ndifuna ukuza for the last session nengane, last, first and last, first and the last. Ngabuza ukuthi why izoba yi-the last? Ndabuza nje lo mbuzo. Oh, Maybe they so the same person lo bekafuna ukuthi umntana aze kuye, the same person lo uye waba ne-altercation naye before? Lo besike sahlangana naye before. Before. Yes. Yes. Ndibuza ukuthi mina, why izobe the last? Because ingane iyakudinga. Bathi-ke no, ii-techniques esazizisebenzisile kuqala zange zisebenze. Ndithi why izoba the last? Mina ngifuna nje u-last lo, maybe mina-ke o-slow, but ngifuna ukwazi ukuthi last lo uhlangana phi, mzali. Zange ngisho ukuthi mina ngifune ney'ngane. Sapha into ebhaliwe, mzali. Okwesibili, ask me ukuthi si-available na. Wezothini? Wezosilandela ukuyofika ePort Shepstone? Phela as per my knowledge mina, the time kwakumele ukuthi kuyothathwa i-statement ePort Shepstone, kwathiwa ithatha i-7 days itinerary. Should sasijampile sayofika eKokstad, definitely babengazukhona ukuthi bayi-attende ingane, because kaloku kwenye i-province. Mina sebengifundise lokho vele, angithi? So kumele ngithini, mzali? Akhange kubekho i-access xa kundawoni. Ndide ngithi wena mzali, ngisho la ngixoxele my friend, like sikhuluma, ngithi why, if bebecabanga ukuthi ngiyaxoka, why ngiqamba amanga, bekutheni bengayi kwadokotela, mhlawumbe bafonele lo doctor to find out ukuthi ngempela nge-7 ka-April ngahamba nengane sayisa kwadokotela? Why? Because it seems like mina bengiqamba amanga mina ngalokho ukuthi ingane ibingekho right, and anizothi ingane i-right ingekho right, mzala. Yes, i-justice sayifuna for ingane, but at the end of the day ingane if ayikho right, ayikho right ingane. Bukana ngoku, ukuthi nje asinasikhathi, mzala. Bekumele ukuthi even na-today sihambile saya kwi-pediatrician, imrefere to i-gynecologist, because ingane ayikho right, mzala. Sidila nengane engekho right. Yesterday noba utsho five times ukuthi kubuhlungu, siyamrabha, simnika i-medication, konke nje, uyabona ukuthi iyahlangana, mzala. Kumele sithini? Kumele sibe frustrated because of ukuthi abantu bazothini? Mina ngiphili ngaleyo syndrome mina, mzala. Angiphili naleyo syndrome mina. Ingane if ayikho right, ayikho right ingane, and no matter kuzohanjwa kuyokhulunywa kuphi, but into endingayifuni, mzala, ukuthi izinto ziphume zihambe ziyothethwa laphaya kwimedia, bese uma sokubuya kumina, mina ngizothetha ku-social media, ah, bara bara, kumele njani kaloku, mzala, kanjani? Mzala, what happened ngelanga le-accident yakho? 'Cause uyazi phela thina abantu abamnyama sesimile, sesifuna ukuhlasela, bathi hey, these people, they are trying to get rid of umama kaCwecwe. Ngelanga le-accident kwenzakalani? Mzala, ndandi-right. It's morning, ndidlalela ugospel nje, nkosi yam. Ngiyahamba because ndandithatha i-leave on the day, so I was driving home, mzala. Ngathi uma ngihamba nje, ngihamba kahle, indlela i-straight, i-steering sabe saqina, mzala, sangathi siyathenishwa to the left. Indlela i-straight, yabo. Ngathi hayibo, sabe saqina i-steering, and nami ngangazi ukuthi kwenzakalani ma, because ndandizojampa i-speed hump, so ngizama ukutshentsha down ii-brakes, mzala. Ngiyazipressa ii-brakes, azipresseki, ziqinile, mzala. Would you say imoto yakho batempere ngayo, or you were just going through so much that even ne-driving yakho ngalelo langa bingekho sharp? Even if i-driving yayingekho right, mzala, but yintoni eqinisa ii-brakes? Yintoni eyenza i-steering siqine naso? So andiyazi, because andiyazi xa itemperishiwe imoto kuba njani, yabona. Mhlawumbi ke ngeke ndiconfirma, but I don't know kwakwenzeka ntoni emotweni, because yathi apha ivuma khona uba ndisijijele ngase-right, i-steering yavele yatwista, mzala, bese yayohlaba ngekhanda, bese yahamba, mzala, because ndandingene eplazini kwifama. Yahamba, mzala, imoto lapho ngingafakanga ne-safety belt, because ngangizipholele, mzala. 7:55, it's morning, like I've had breakfast, ndi-right nje, ndisendleleni. So wese ngimkhulu, ngimude nokuba mude, mzala, ngisuka kwi-driver seat ngiyosheke ku-passenger seat. Ngike kuhambe umqondo, mzala. Ndandiphaphama only if ngishayeke ngekhanda ku-dashboard, kulapho ngivuka khona. Until then ngakhwaza, ndathi Thixo. Sekulate, mzala, sowungale. Mzala, ngikude kabi. Ngathi uma ngibheka indlela, ndathi hayi, ndifike kanje. Yazi ngave ngaphuma emotweni, ngapraise, mzala, ndathi Thixo umkhulu, I cannot believe ukuthi ngila, ngifike kanjani la. Even if sengifikile, but ngisinde kanjani? Imoto ikugiye 4 ngeleso sikhathi. Iyahamba imoto, mzala, ingathi ipressiwe nje i-accelerate, but uma ngiyimisa ngakhona ukuthi ngisuke on the other side, ngahlala kwi-driver seat, ngahlala, ndafaka imoto ku-neutral, ndanyusa i-handbrake, ma ii-brakes ziyasebenza, ndafaka ugiye 1, yase yahamba imoto. I'm like, hayi bo, kwenzeka ntoni? Kwenzakalani? But ndaphuma, mzala, ndayicisha imoto, ngaphumela ngaphandle, bese ngaphakamisa isandla for imoto ezidlula lapha. Angimanga ukupraise, mzala. Yafika imoto, lo sisi ngamemeza, ngabe sengifonela husband, baby, ngenzekele accident, ngabe ngimdirector lo sisi shame, wabiza ne-breakdown, because ngangisekude ekhaya, like asisebenzi ngale mos manje. So ubaba wathi no, uyeza, uzozofika. Then yafika i-ambulance. Lapho mzala, kuyo yonke into eyayishayekile, ikhanda lalibuhlungu, eva umlenze obuhlungu, kodwa i-nails mzala, ha, i-nails ngacishe zangibulala mzala, zabuhlungu i-nails. I'm like paramedic. Kuphi which one? Ama-nails Which? La, hayi, ngacishe ngafa. Izandla or enyaweni? La ezandleni mzala, ngacishe ngafa. Hhayi, izona nje ngangizwa ukuthi yabona ziyanibulala i-nails ke manje. Ngathi, "Paramedic, bhuti, bamba, bamba." Wangibamba nje mbhuti wabantu, sihamba thatha ibhuti, usuyeka uzobhala phambili. I-nails zingebuhlungu mzala, yo, but keshe ndafika, banginaka esibhedlela, wabona ukuthi no, ugirl akanalutho. Bangidischarge. In fact zange ngilale ke, then ngaphuma ndaye naku-X-ray, ndanikeza i-medication, bese sahamba. Masifika eMatatela, wabe ke idocket mos kumuntu wele manje lo. Hayi, le docket mzala liyahamba. Lapho-ke wabe-ke ebecele nokundibona-ke the lady, so nahlangana naye, wabuza, "Hayi bo, unje ubuya ku-accident?" But I'm like, "Ah, ngiyakwazi phela mina mzala, ngangidlala i-rugby esikolweni." So abantu are like, "Yo, strong." I'm a rugby player. Bodlala i-rugby mzala, like ayikho enye into obungayidlala, netball? Ndaniyidlala i-netball, ndaniyidlala i-rugby mzala. So I was like, "Uh-uh, ngiyakwazi ukushayeka. Kusasa ngizobe ningavuki, mandiye today, umzimba usashisa." So-ke ngahlala-ke, ngam-attenda, then bese-ke ngakhona ukuhamba ngiye endlini. So financially, how did this thing ika-affect mzala, like from day one uqala ukuthi imali seyaphuma ke manje epokotweni, imali zamapetroli, imali zama-up and down zeyibhedlele, ika-affecte kanjani? Is-affectile mzala. I think thina as sise-right ne? Bojeme kancane, but manje uright. Uyangizwa ne? Yes. Ndi-right mzala, sure. Ngithi mina mzala.